Limong boh partai politik uroe nyoe di Jakarta, uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik di Jakarta uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Nan teupeue mi undang-undang LGBT? Hana, jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe lima boh partai politik ka setuju. Tinggai meutamah meulhèe boh teuk, kadang kali nyoe meutamah na partai barô lom kali nyoe. Nyang ka jeuet geutanyoe piléh partai politik hati-hati. Sabab i dalam na bertopeng Islam. Nyoe bak droeneuh keumbali. Bak watèe politik berjalan jinoe Hary Tanoe, partai Hary Tanoe nyan, partai Perindo. Nyan na soe ketua umum? Ketua umum meunyoe tingkat geutanyoe jinoe Abu Paya Pasi. Nyan ketua umum, Kiai Haji Bajang. Nyan ketua umum partai Cina, nyan Cina tolen. Kira na PSI saboh teuk di Jakarta. Maka tanyoe hati-hati cari peurahô. Bèk tamita peurahô nyang membunuh bansa Aceh. Kaum muslimin berbahagia. Karena pakon? Hati-hati. Lôn peugah, nyoe aneuk geutanyoe generasi singoh. Kaum muslimin berbahagia. Ka. Meunyoe meunan uroe nyoe, aneuk geutanyoe ipeugét undang-undang lé Yahudi, undang-undang perlindungan anak. Nyoe neurasa uroe nyoe ka teujadi, ka berjalan. Teuma itu taanggap gét, berbicara untuk masyarakat, untuk kebaikan, tapi di dalam brôk. Di luwa dilukis dengan kosmetik. Nyoe meunyoe bahasa AP, casing sagai lagak. Di dalam tah kiban, wallahu alam. Jadi dipeugét undang-undang perlindungan anak, hanjeuet poh aneuk. Jok bak beuet nyoe bak teungku nyoe, nyoe u dayah. Karena jih nyang batat lam kawan geubri ngon punyueng lagèe. Iwoe u rumoh, teungoh ipajoh bu, ieu lé yah mirah punyueng, pakon mirah punyueng keu gam. Geuwéng lé teungku bunoe bak balè. Ka geurah jaroe keuneuk pajoh bu hana adeh, geupeudeh honda geujak u balè laju. Bèk neupiké aneuk lôn lamiet ma, aneuk nyoe poh-poh droeneuh. Beurani tunyok lam muka teungku, teungku, beurani tunyok, bèk salah. Karena kamoe poh aneuk, aneuk tersayang. Ijak bak rumoh sikula meunan cit, girôp-girôp, batat, icutiet pruet lé guru, beungèh yah. Tapoh keudroe teuh aneuk uroe nyoe, beungèh peulisi, idrop. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulanggar perlindungan hak anak, ipeugah. Nyang keujeuet aneuk hanjeuet poh-poh, yah hanjeuet poh aneuk. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam na lam TV. Nyan hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Nyang keujeuet aneuk ka bèk jeuet keu bui uroe nyoe dum, nyoe keuh nyoe penyebab jih. Aneuk droe teuh hanjeuet tapoh, barokon aneuk aduen, aneuk aduen, aneuk adoe teuh jeuet tacegah keumungkaran jih. Uroe nyoe tidak boleh. Neujaga aneuk droe, bèk neuhuköm lôn. Taneumat bak u punyueng kai seuôt teuh karena adoe yah meupeukara ngon peulisi. Nyoe hati-hati, nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, aneuk generasi teungoh ibalot ngon bajèe beusoe, untuk ipeuhanco moral di dalam. Ka. Óh nyan dipeugah lom undang-undang anak di bawah umur. Nyoe cukup bahaya lom. Nyoe pemerintah nyang peugah. 80% Islam, tapi di parlemen 20% sagai Islam. Meunyoe nyan perbuatan. Kaum muslimin berbahagia, cit ipeubanggai laju ngon agama, peugah bantu agama. Tanyoe hana siap lam punyai peugah patéh. Jadi kaum muslimin, kon makna berontak. Persiapkan diri cara kerja lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan, ka, kemudian saboh treuk, di bawah umur, anak di bawah umur. Lam agama Islam 13 thon di bawah umur mi. Nabi 13 thon di Jabal Qubais hana puasa, hana zakeuet, hana haji, hana fitrah, hana seumayang. 13 thon di Jabal Qubais. Seuteulah Nabi peurintah ék u langét, geuteurimong seumayang, geutrôh inan barô beuribadat 14 tahun. Jadi, uswatun hasanah bak Nabi contoh keu geutanyoe, itanyoe 13 thon umu, dari lahé bak ma sampai 13 thon, nyan gohlom taklok huköm keupada nyoe, gohlom akil baligh. Jadi gohlom taklok huköm, gohlom wajéb takeureuja nyang wajéb. Karena gohlom peunoh akai, mantong geukira ureuëng pungo. Nyang keujeuet watée buleuen, watée uroe Jumat, ikheun lé aneuk bak ayah, "Ayah, ilôn awai that woe i gampông lôn. Awai that woe uroe Jumat, uroe nyoe, yah. Awai sikula, awai that woe sikula uroe Jumat." Ayah, igok ijak bak Jumat, mangki baha woe sikula ka. Soe jak bajèe Jumat? Hai ureueng, ma ikah, ma ilôn. Ikah hana bajèe Jumat, mantong aneuk miet keuh. Mamak ka rayeuk hana geujak, goe pat geujak u blang keudroe. Kan dimak keu ureueng inong jih hana bajèe Jumat. Nyang bajèe Jumat ka soe siah? Ureueng pungo, ma yah hana jak goe. Hai lôn pungo lôn. Nyang keujeuet ureueng hana wajéb Jumat, ureueng pungo gohlom talok akal. Nyang laén wajéb, beudah ureueng jak cu udeueng droeneuh. Na lapor bak polisi. Idrop lé polisi, hasé peuriksa polisi, teunyata pungo. Óh lheueh peuriksa lé polisi nyang cu udeueng droeneuh pungo. Meunurot droeneuh idrop lé polisi ureueng nyan? Meunyoe idrop berarti polisi nyan pungo, kon ureueng nyan. Jadi ureueng pungo hana talok huköm. 13 thon umu gohlom talok huköm, nyan lam Islam geukheun di bawah umur. Ipeugah lé Yahudi keupada ureueng Islam, teumasok Indonesia, di bawah umur 18 tahun. Nyoe aneuk miet 18 thon di bawah umur. Buka kacamata, kalon keu Jakarta. Bahkan u Aceh na, tapi gohlom le. Jakarta nyang ka le, kalon. Perampokan, cok, perampasan Honda. Óh lheueh nyan perampasan HP. Tawuran SMA Pantai Labu ngon SMA Aluy Putéh peugah tawuran. Itak ureueng ngon celurit sira idong-dong woe-woe sikula, sabé-sabé sikula. Perkosaan, saboh inong iperkosa lapan droe, buet aneuk sikula. Idrop lé polisi mamandum, hasé peumeriksaan, 22 droe idrop, dua droe nyang na umu 20 thon. Nyang 20 treuk nyoe, 3 buleuen kureueng 18 uroe, 18 thon. Nyang 20 droe treuk, 3 buleuen kureueng 18 thon. Nyan han ji-idrop lé polisi. Dikembali kepada orang tua, rehabilitasi. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 18 thon umu aneuk agam, keu ék ipeuraya pruet inong balée meulimong boh sidroe? Aneuk inong 18 thon umu, peue han ék itoh aneuk meupeuet boh jih? Teuma nyoe di bawah umur lam Cina kira that. Maka tujuan ipeugah lé Yahudi lagée nyoe didukung lé pemerintah Indonesia, ibalot ngon bajée beusoe, sehingga baru dipeuanco moral dari belakang. Droeneuh ngon lôn hana iboh yum lé keuneuk maté dua uroe teuk. Nyoe generasi peusanit. Nyang keujeuet jinoe aneuk muda, aneuk muda generasi bandum luar biasa. Han jeuet tadidik lé uroe nyoe. Pat peraturan sudah terjadi. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe peue teuma. Kheun Tuhan lam Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyoe ka trok ata Tuhan peugah. Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah peue nyang teubiet lam agama tamong lam agama jih. Ma meunyoe ka trok keujadian uroe nyoe peue teuma meulahirkan nyan. Lahé teutab baca beuet, "Sadaqallahul azim," maha benar Allah atas segala firman. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang yue peuanco Islam Tuhan cit. Mangkiban cara tanyoe uroe nyoe? Dasah barang tatak Yahudi han jeuet beungéh Tuhan. Meunyoe neubeudôh neujak po Yahudi lé droeneuh hana soe reuloh agama, ka keuh beungéh Tuhan. Sedangkan Tuhan sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe neureuloh agama, neupoh lé jih hana soe reuloh agama, teutab beuet Quran hana jeuet tabaca lé sadaqallahul azim. Hana, "Walan tarda angkal yahudu," hana goe Yahudi reuloh agama, nyoe ka tuléh Quran. Hana lah, Quran tuléh, ternyata hana ka tapoh. Jadi meunyoe meunan kiban cit nyoe Yahudi ka reuloh agama Teungku, kiban. Droeneuh neubeudôh neujak u Luengsa, u keudè lueng. Ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, neubi beupirang ujeuen keuneuk jak u keudè." Keupeue doa, neumeudoa beupirang ujeuen, droeneuh igob peureulée keu ujeuen, ié mon ka tho dum. Droeneuh urusan jak lam ujeuen, jak laju, bék neumeudoa beupirang ujeuen, sabab nyan Mikail kon Mikail droeneuh. Meunyoe meunan kiban cara tajak lam ujeuen, pakèk mantel. Lôb lam mantel, jak laju lam ujeuen, ka hana peungaroh ngon doa droeneuh. Jadi meunyoe ka trok Yahudi reuloh agama, ka neusadari, ka neuteupeue uroe nyoe peurbuatan Yahudi nyoe meuhancurkan agama, lheueh jipeulindong aneuk tanyoe deungon bajée beusoe, sehingga ipeuanco moral melalui sabu-sabu, melalui budaya, semuanya. Geutanyoe tidak bisa berbuat banyak, hanya melihat karena diundang lé undang-undang, peue harus tapike uroe nyoe. Tapoh Yahudi kon, peue cit. Na ayat laén geutanyoe geupeutrön lé Tuhan keu geutanyoe. Peue ayat? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, Peuseulamatkan aneuk kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan-perbuatan Yahudi nyang sedang bekerja pada uroe nyoe. Kiban cara tapeuseulamat? Inilah satu-satu jalan kepada pendidikan agama, tidak ada lain. Meu'ah lôn peugah nyan. Nyoe HP nyoe jameun tan. Ka hana jameun nyoe HP nyoe. Oh, nyoe itu lah HP nyoe, nyoe dumpeue na. Aneuk dara di SMP, SMA, HP nyoe ipakèk sampai fakultas nyoe HP nyoe bak jaroe. Itu nyoe tapeungang jakrong meulhèe lapéh, sok dua meupeuet lapéh, bèk deuh nyoe bak aneuk dara teuh. HP nyoe bak jaroe jih. Mam nyoe HP nyoe bak jaroe aneuk dara, peue hana tatengok lé HP nyoe jih neupeugah lah. Kon atra tengok, atra gok ma, atra gok hana tabang atra tengok, pui gok meucabeueng lagèe gok beusu nyang bulak gèt nyang listrik, ci peugah that. Nyoe ci peugah that. Maka malèe hana lé, moral ka abéh jinoe, hana ceurita lé jameun uroe jih SD gah limong ijak sikula, lahé adoe, jeuet tapeugah itiek lé kapai beuklam. Glah limong SD ijak sikula, jeuet tapeungeut adék itiek kapai beuklam, ya, rau bong nyai teumpom. Jinoe hana peue tapeugah lé nyoe. Nyoe. Éh lam kama itu, kunci kama peumaté lampu éh ngon ayah. Aneuk dara teuh HP nyoe bak jaroe. Maka ikalon jih nyoe lagèe nyoe geuilanya mak droe kuliah. Memang kon ma jih ureueng laén. Man na cara laén cara keureuja jih neupeugah. Nyoe neuci jaweueb tiga putra. Maka uroe nyoe hana lé mi. Maka malèe moral sudah rusak. Bèk tapakèk, pakèk. Nyoe keupeureulee ilmu agama sebagai penyaring atau filter. Wadha' syai' fil bakan. Sabab inoe neukalon keu perkembangan perzinaan, perkosaan, kekerasan seks. Kekerasan seks nomor 2 terjadi di pesantren setelah fakultas. Hati-hati. Kekerasan seks terjadi nomor 2 di pesantren setelah di fakultas. Aneuk dara SMP jinoe mi 60 persen hana lé, 40 persen hana lé peurawan. Tingkat SMA 60 persen hana lé peurawan. Tingkat fakultas 80, 75 persen aneuk dara hana lé peurawan. Maka uroe nyoe itamong teuntra aneuk dara, itamong polisi aneuk dara. Uroe jih syarat mutlak beupeurawan. Aneuk dara tamong polisi teuntra syarat mutlak uroe jih beupeurawan. Uroe nyoe hana lé, hana pakèk lé peurawan, sabab hana lé peurawan aneuk dara. Nyoe ngeuri teupeue hana? Nyang keujeuet mi jaga jarak. Ilmu beuna untuk kita batasi. Jih bèk tapeugah nyan lôn teungku ceurapée, ceurapée lôn, manok, manok lôn, dah saboh geureupôh dua, hana peue bèk peugah nyan. Bak ceurapée manok malaikat Quran kon ata droeneuh. Nyoe lôn hana luwa malam nyoe, éh bak rumoh panitia. Bak ureueng bèk kapeuéh luwa ngon sakai jamoe, ya jamoe kapeuéh lam saboh sapat ngon cuda dua, tapi-tapi tuha ke. Cuda pih hana lé koh ka trép, éh sapat dua hana peue nyang sapat nyang teungku. Boh meunurot pikeran droeneuh jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan. Tapeuteungku droe ngon meulukak ngon tumpo, ngon nyan hana peue tapeuteungku keunan. Ilôn ka tuha, lôn han peubuet lé, meurok laén teubacut-bacut. Nyang keujeuet hati-hati mi, jaga jarak, juga guru, juga murid. Harus ada batas. Sabab nyoe hai tapeuteulé. Terjadi perkosaan macam-macam terjadi, teori di sinoe praktek keudeh nyoe terjadi. Maka mi dan sekalian asoe syurga. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, meunyoe meunan tanyoe teukeumbali nyoe, nyoe kamoe meulingkeue keudeh lôn peugah, tawoe bak soe ilée, bak masalah nisfu Sya'ban. Bak 15 nisfu Sya'ban, nyan buleuen peunghisaban amal. Hikmah buleuen nisfu Sya'ban nyan, rayeuk hikmah geutanyoe geupeulahé, geupeutreun ayat Quran lé Allah, ayat seulaweuet. Sabab seulaweuet nyoe beubeda, padahai meunyoe hana seulaweuet, teualong-along nyoe bajeueng mandum hana seulaweuet. Peue sabab lôn peugah meunan? Tuan Siti Hawa geumeunikah ngon Nabi Adam, jeulamé keu Tuan Siti Hawa seulaweuet 10 goe. Meunyoe hana seulaweuet, ka hana, hanjeuet geumeunikah Nabi Adam. Hana jeulamé. Maka ayat geupeutreun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayat nyang geupeutreun. Jadi ayat geupeutreun lé Allah, wahai orang yang berselawat kepada Nabi dan Tuhan sendiri juga berselawat, Jadi berdoa, seulaweuet nyoe geupeutrön watée buleuen Nisfu Sya'ban nyoe. Jadi hikmah buleuen Nisfu Sya'ban besar jih yaitu ada ayat yang turun untuk selawat. Jadi malam 15 jih geutanyoe mi bertasbih, geuyue seumayang tasbih. Han ék sithon tiga, 5 thon tiga. Han ék 5 thon tiga, teuma udeb tiga beuna seumayang tasbih. Geucatat amal baik geutanyoe 15 Nisfu Sya'ban, baik atau buruk tercatat pada malam nyan. Nyoe kafé droen atau lôn kafé, fusoh na'udzubillah, tercatat pada 15 Nisfu Sya'ban. Nyan keuh jeuet mi dan sekalian, geutanyoe dari buleuen Rajab bunoe meulangkah, peubeureuséh até, kemudian tamong dalam buleuen Nisfu Sya'ban, nyoe buku barô, itamong dalam buleuen Ramadhan. Nyoe geukheun bulan suci. Karena yang suci bukan bulan, geutanyoe tapeusuci droe dalam nyan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi geuhôi lé Allah untuk puasa sesuai dengan ureuëng nyang laén nyang ka takwa lagée baroekon. Lagée nyang ka ureuëng nyang pernah takwa. Kenapa kan? Man sama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Puasa nyoe ka lhée boh ronde mi. Ronde awal untuk geutanyoe maghfirah, ronde kedua, ronde awal itu rahmah, ronde kedua maghfirah, ronde keulhée itqum minan nar. Jadi dalam bulan suci Ramadan nyoe, yang pertama sekali cara beribadat nyoe beujroh, beusuci lahir dan batin. Nyoe ngat meuteumeung hikmah Ramadan. Kemudian kaum muslimin berbahagia, meunyoe geutanyoe mi hana tatoh peusuci diri dalam Ramadan, sama dengan Ramadan nyan hana makna bagi geutanyoe. Nyan keuh jeuet peureulée meununtut ilmu, yang pertama sekali, makanan nyang tapajoh hari-hari. Yang kedua, penyelamatkan puasa, lidah tajaga. Sabab jimeunoe lôn peugah. Bila keselamatan secara amal dengan dua hal. Yang pertama, lidah bék kuto, até bék brok. Nyoe jaga. Lidah bék kuto, até bék brok. Nyoe seulamat mandum. Sabab pakon lôn peugah meunan? Ureuëng geutanyoe uroe nyoe até hana geupeuseulamat. Peutunjukan syariat keupada ureuëng. Syariat dahé jih gét mi, di dalam hana gét. Salah saboh cuntoh lôn peugah. Peungeurtian ureuëng ibadat uroe nyoe peulahé sagai, peulahé. Padahai bék lahé bak Allah, bék lahé bak masyarakat hana peue, nyang penting ngon Allah. Salah saboh cuntoh, tabeudôh nyoe tajak u Arab. Nyoe trok keudeh tacok aneuk batée tarom zin, zin lom, lempar jumrah geupeugah. Maka ureuëng woe di Arab pada umum geuanggap nyan amphon dosa. Padahai 98% ureuëng geutanyoe woe di Arab geuanggap amphon dosa. Jadi peungeurtian ureuëng geutanyoe uroe nyoe seolah-olah haji nyoe teumpat teuboh dosa. Geutanyoe mi, "Allahumma labbaika." Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Pada dasar jih mak meutuwah beusuci sinoe barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng, óh woe ideh amphon desya, seolah-olah bajak gadée yah ideh. Nyoe hinoe lé beusuci, barô beurangkat keudeh. Óh trok keudeh geujak cok jén, geucok aneuk batée geurom jén. Seudangkan jén nyang di Arab nyan jén syariat. Syariat han geutueng lé Tuhan meunyoe hana hakikat. Puasa syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Seumayang syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Segala ibadat syariat tanpa hakikat hana geutueng lé Allah. Man dan ibadat ngon peue dan ibadat? Ngon badan, ngon ilmu. Sidroe ureuëng jameun Rasulullah, Rasulullah geujak u meuseujid ibadat, jih idong bak pintoe meuseujid. Ngon seurban, ngon jubah. Ureuëng teungoh seumayang lam meuseujid sidroe geuh. Trok Nabi keunan ibi saleuem lé jén. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb. "Assalamualaikum Muhammad." Kheun Nabi, "Peue kapeugah kah kon jén? Hanya bang keulimot neuteupeue cilong jén." Nabi geuturi jén meudat meuseurban. Geutanyong lé Nabi, "Ho kajak?" "Lôn neupeukaru ureuëng seumayang," kheun. "Man pakon han katamong laju?" "Na ureuëng teungeut, na ureuëng teungeut di dalam. Takot jaga gobnyan han tuho jak lôn." Ureuëng teungeut ya keuh, ureuëng seumayang hana ya keuh. Pakon meunan? Nyang teungeut nyan hai Muhammad ureuëng malem, ipeugah. Nyan meunyoe jaga gobnyan hana tuho pulông-lông. Nyang keujah hana tamong lom dalam nyang teungeut dalam. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "An-naumu alimun khairul min ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malem leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahil. Jadi uroe nyoe mi, daripada beribadat tanpa ilmu, leubeh gét berilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyoe ilmu. Jadi miseue meunoe lôn tuan peugah. Sabab nyoe meu'ah mi lôn peugah supaya kan gét untuk geutanyoe. Sabab lôn kalon ilôn kadang-kadang bék ilée taneupeubuet, arah keunan pih hana lé, pih hana taseutôt lé ilmu. Asai kamoe mada mantong ka jeuet mantong, ka jeuet keu seumayang, ka jeuet, padahai seumayang pih hana beutôi lom. Jadi lôn peugah mi bacut, nyoe sehari-hari lé ngon tu'oh cara keureuja ngon meudapat bulan suci Ramadhan, ngon sempurna bulan Ramadhan. Até maté ureuëng geujak Teungku Imum bak kubu. Maté droe, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulée kubu, bak ulée lôn geuduek Teungku Imum bak kubu. Ureuëng ramé watée lôn ka u dalam. Geupeugah Teungku Imum, "Nyoe satu droe ureuëng dua droe bék yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh. Khalqin min khalqillah." Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumeung bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata lidah nyang sahih, deungon lidah nyang faseh, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé Teungku Imum mandum, beudôh Teungku Imum woe droe-droe neuwoe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn breh-breh cit trok ka trok. Trok keunan geudong jubah ulée lôn geutanyong jih lé malaikat, "Ma ikhwanuka? Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watée trok bak "Ma ikhwanuka?", peue geujaweueb Teungku Imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumé, atra geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh peurbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watée lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Mungkar wa Nangkir. Nyoe hai, ata i Mak Kasem nyoe ka meuninggai, ata nyoe. Geucok lé malaikat Mungkar wa Nangkir geujak ju keu lôn, nyoe meunoe geupeuduek rot likot. Geudong ju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé malaikat, ka geujok bak gobnyan. Geumat likot lagée nyan. Bak lôn peugah, "Ikhwanul muslimin." Geupeutunyok jih malaikat, "Peue kapeugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan. Teuh udeb lam donya 11 rumoh ka meupaké bui budoe, ngon cara ma ka hana gon. Até deungki iri bak kah bandum dua kapeugah ikhwanul muslimin." Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén. Cuman neuci pike siat nyoe lagée nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan Teungku Imum geujak peungeuet malaikat, peungeuet tanyoe kan ulang kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah sa. Peue meumadat, peue ék asée ngon singoh tanpa uroe nyoe nyang keujeuet inoe mudah urusan. Ureuëng seumayang hana payah lé. Ata seumayang geukira-kira mantong padum thon na 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wie dan jaroe ju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe sithon seukian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini tu bulan puléh. Abéh breueh geuwie jaroe na dua thoi teungoh. Hana seumayang boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na sithon, hana peue bagi tulak lhée goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, kaseb lhée thoi teungoh. Jok aju, hana payah seumayang lé. Na ileumèe tulak breueh jih neupeugah that. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah nyoe. Tapi seumayang han itôm ngon seumayang. Bèk peumudah-mudah urusan Allah. Watèe maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureueng laén mantong keu mak teuh, beuet that keu mak lôn. Sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureueng beuet, meunyoe na ureueng deungoe geubeuet, hana trok malaikat geujak su. Geupike geuh malaikat lagèe Iblih kayô keu Quran, han geujak-jak lé deungon ureueng beuet. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe kheueh nyang peureulèe mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok ata nyang ka neutôb seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka bèrèh. Inoe hana masalah sapeue, lagèe na bak lôn. Bak lôn ureueng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kub teuga-teuga geumeucai. Sabab buleuen puasa, meunyoe ban-ban puasa, ureueng inong peunoh jak meuteraweh. Asai ka ban puasa, reulamé ureueng inong jak. Nyang ka meuli habéh-habéh, habéh jukroe. Nyang keu nyan asai lheueh azan Isya, kub trép-trép geumeuteraweh, geumeucai meunyoe na ureueng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bèk lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meuseulaweuet neuduek bak saboh meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, ileumèe nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureueng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah ileumèe, Teungku Imum peugah ileumèe, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah ileumèe. Meunyoe lagèe nyan ileumèe, uroe akhirat geupeusapat ureueng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagèe nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakèk malaikat uroe akhirat? Geupakèk Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe ilèe that. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam nuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe. Ka geumupakat ngon Nabi mantong bak dua ka keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku bak lôn man kon lagèe nyan, lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka ileumèe peureulèe peumahaman nyang keu peureulèe tajak beuet. Bèk sayang. Jangan ipeulhö kareuna ipeulhö si ureueng hana ileumèe dum mupake. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyoe lagèe nyoe kan, mantong kana ileumèe bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureueng meuileumèe han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakriban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureueng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ta syeuruga Islam, seulamat, seujahteura. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang teuh nuraka jahiliyah, nyang teuh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Teuh apui tutong, irôm ngon batèe, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'èe lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagèe nyan nyang beutôi. Meunyoe lagèe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureueng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob baju hana peue, na Nabi geujak cok teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan ileumèe. Nyan keu jeuet peumahaman jih hana. Jadi watèe maté ureueng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhèe boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bèk puasa ci a ci in meukeutut hana dong seumayang hana pré tapi até brok lagèe ham tau teupeugah. Kiban cara tapeusaboh ureuëng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulée meusaboh nyoe. Meutabô peureute politik keudeh le di Aceh, tapi ureuëng beumeusaboh até. Pakon? Aceh nyoe saboh saát keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bék tanyong pajan, hana tupan jah ilôn nyang tuan jah ilôn. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Brok jeuem na leumoi 12 boh lam brok jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leumoi jeuem dua lam jeuem 12 boh leumoi. Nyoe jeuem poh 11 nyoe. Nyoe, jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulée lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bék meupaké masalah peureute le di Aceh bah beuleu keudeh peureute, tameupaké ureuëng watée pemilu. Nyang paké ureuëng Aceh watée Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilée punggong Jokowi, peue ka jih ka PKI. Nyang keujeuet dia turot teupeu peubangai lé gob. Watée beujalan peumuli Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Nyoe uroe nyoe na ureuëng peugah lom kana peureute Aceh lom saboh teuk PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyan peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureuëng peugah meunan, teuk saboh mantong PA Aceh keupeue that. Bak lôn bah beuleu keudeh. Bah beuleu keudeh partai di Aceh. Kawé bacé pakai cangguek, kawé seungko pakai glang, kawé kakab pakai udeueng, kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ikab meurok droeneuh. Bah beuleu peureute, nyang ulama piléh ulama, nyang ureuëng GAM piléh ureuëng GAM, ureuëng carông piléh ureuëng carông, tanyoe peureute bangai piléh nyang bangai-bangai. Óh ka meusapat keudeh bak parlemen ureuëng nyan, geupeurapatkan barisan, geutuntut Aceh nyang ka jipeulaku lé Jakarta. Uroe nyoe Aceh teumiskin di Indonesia. Teumiskin nomor 1 ureuëng Aceh. Bloe kapai ureuëng Aceh, peumeurdeka, han meurdeka Indonesia tanpa Aceh. Kapai ié ureuëng Aceh, malai hak panglima laôt ureuëng Aceh. Kaum muslimin berbahagia, dumpeue bak Aceh, trok bak méuh ipai Jakarta ata ureuëng Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kiban peulaku uroe nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, pakon nyang ka meujanji hana ibi, peue sabab? Sifeuet bansa lôn, carông gob han teumeungaku bangai droe hana teupeue, nyoe keu lagée nyoe rata. Maka beusaboh ureuëng Aceh mandum, wada' syai' fil makan, letak benda pada salah satu pada ahli. Kalau tidak, kehancuran akan tiba. Meu-uek beutôi keubeue hana salah, tapi uek jakeuet han jeuet keubeue. Payah taakui nyan. Meu-uek keubeue, uek jakeuet wajéb teungku imum, nyoe nyang beujalan. Nyoe keu salah peurasi uroe seupôt. Maka lôn peusan syedara umi ureuëng syik, peurapatkan barisan ureuëng Aceh nyang teupiléh bak parlemen di Banda Aceh. Lakée MoU Helsinki ngon di Jakarta, meunan cara. Partai politik bah le, nyang salah nan teupat teungku. Watée trok Banda Aceh, trok u Lhokseumawe, óh teupiléh lé dalam gampông, trok keudeh geujak duek, geumeupaké lagée asai rupah tuleueng, nyan barô salah. Nyang keunan salah. Bék salah hana bék salah ureuëng le peureute, tanyoe salah tapaké. Demi keupeuntengan ureuëng Aceh mi ka. Nyang keujeuet ureuëng peureulée beumeusaboh di Aceh. Keureut agama tapeusatu. Neudeungoe lôn peugah ka, watée ka maté geujak malaikat nyang ma ya khaunuka. Toh surah gata. Tajaweueb Ikhwanul Muslimin. Seudangkan malaikat ka geutuléh lam donya. Droeneuh ngon ulôn udeb pakriban, iri, dengki, sombong, congkak, itu mandum baron. Na péng gob nyang susah. Oh hana péng ureuëng apa-apa teuh. Jadi nyan ban até tanyoe. Tanyoe ureuëng brok até, nan teuh ureuëng brok até saban lagée ureuëng lom gob éh ngon lakoe. Takuré pideh-pideh talom gob éh ngon lakoe. Nyan meunyoe talom gob éh ngon lakoe, soe nyang susah? Ureuëng lom peue ureuëng éh ngon lakoe? Nyang lom susah. Ureuëng éh lakoe beuteupeue droe geutanyoe. Ureuëng brok até na, nyang brok até susah. Ureuëng laén hana. Nyoe kaya gob pih susah, hana gob pih apa-apa. Jadi geutuléh meunan lé malaikat. Cara jih pakriban mi, ilmu lam agama lhée boh, limong sempurna. Syariat, keureuja, tarekat, jalan. Nyang keujeuet nyoe lôn titik beratkan untuk beuet, untuk beuet, untuk beuet pengajian. Rot pengajian bersatu ureuëng, rot pengajian ukhuwah Islamiyah terjadi, Walau di Aceh, sekop Aceh sekalipun. Sekop ureuëng Aceh ilée, bék tapeugah ilée laén. Meunyoe Jakarta nyan ka ipeupaké inoe Islam ngon Islam, uroe nyan ipeugah Menteri Agama, suara azan, suara asèe ipeugah. Suara asèe, suara azan keu Menteri Agama. Ibeudôh ulama dari Sumatera Barat, ulama Sumatera Selatan, ulama Sumatera Utara bergerak untuk tuntut Menteri Agama. Jih sedangkan jih nyan ketua Ansor, pemuda NU Nahdlatul Ulama. Organisasi yang terbesar di Indonesia, NU Nahdlatul Ulama, 50 juta pengikut. Yang kedua, Muhammadiyah yang dipimpin oleh Din Syamsuddin, 45 juta pengikut. Uroe nyoe NU ka dibeureukah jaroe lé pemerintah. Itarek Ma'ruf Amin keu wakil presiden. Ipeuduek ketua Ansor sebagai menteri agama. Nyan lagée jih peugah ureuëng suara azan, suara asèe, ka jeuet koh lidah seubeuna jih. Tapi ban beugerak ulama, ikeue ipeubaréh pemuda Ansor, meureutôh juta, meujuta pemuda Ansor. Meunyoe jadeh beugerak ureuëng jih, meupaké Islam ngon Islam, manoe darah di Jakarta, maka mundur seulangkah ureuëng nyan. Nyan Menteri Agama, uroe nyoe ongkoh Jawa jih 69 juta. Nyoe kali ukeue 100. Gleueng mantong, gleueng putéh nyan, nyan pangkai 5000 sikrek. Jipeuduek ateueh ureuëng Jawa jih 35.000 gleueng putéh nyan. 210.000 droe ureuëng Jawa jih tieb thon. Ci neuhitongkan padum keuntungan. 3000 kali 21, 210. Ci hitong. Terhitong atra nyan mi 7 miliar laba jiteumeung dari gleueng putéh nyan mantong. Nyang keujeuet maka lôn peugah, awak nyan jih lam inoe hanjeuet peugah ureuëng kafé di Indonesia nyoe, harus non muslim. Nyoe keu Quran ini balek. Maka nyan di Jakarta nyan ka asèe cekal awak nyan. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, inoe Islam sama Islam teungoh dihadu, meunyoe cara laén hana sé. Maka di Aceh kiban cara tapeusaboh Islam, tapeusaboh droe kiban. Ilmu lhée boh. Fiqah, huköm, sah, bateue, sunat, wajéb, iteubiet lam fiqah. Nyoe syariat geukheun. Tarekat jalan. Lagée tajak meuratéb bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bruek nab nyoe pat, pusat nyoe pat, antara bruek nab ngon pusat isinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe keunoe iduek makam Allah, makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rayeuk jeuet dan meuratéb. Nyoe ladôm meuratéb rayeuk beukai peumasalah. Ka teutai juga. Nyang hanjeuet meuratéb salah. Rayeuk hana peue, ubeuet hana masalah. Maken rayeuk maken gét, mak geutar ureuëng. Pakon nyang hanjeuet peulet bui mantong peulet raya su meuratéb kan jeuet cit. Jadi kaum muslimin nyang hanjeuet salah meutamah huruf la ilaha illallah nyang hanjeuet. Tapi meunyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Keurai teuh ujeueng keu imum, geukasyuk aju lam keu imum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ie kupi gob hana maksud nyoe. Jadi zikir bak teumpat, pakon hinoe la ilaha illa Allah, pakon hinoe teumpat. Terminal moto nyang pat i Pantai Labu ileuen keudée. Ibeudôh Kurnia dari Lhokseumawe ijak u Medan. Trok Pantai Labu ijak preh sewa u Jambo Aye ijak dong. Na ureuëng ék meunurot droeneuh? Kon bak terminal idong, na ureuëng ék nyang keunoe Jambo Aye ijak. Nyang keujeuet zikir bak teumpat tapeuduek ngon trok bak Tuhan, maka ngon ilmu. Lagée tsunami ureuëng Aceh Barat ideh, ureuëng lam meuseujid geuduek, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." I luwa Cina saboh tumbok bak teras. Iya hana jiteupeue. Iseutôt irama sagai. Di ureuëng di dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di Cina i luwa jih, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Hai baleuh tsunami mantong. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, hakikat tujuan, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Nyoe hakikat nyoe mi tauhid, tauhid Tuhan. Bunoe syariat sah, mubah, makruh, bateue, wajéb lam syariat, lam fiqah. Lam tauhid, inong teungku tari lôn peukaru lé lôn. Cuba lôn kaji diri, peurumoh lôn ipeukaru lé gob, beungéh, hana deh peukaru. Péng droeneuh rhot saboh cak lôn cok lé lôn sak langkeh hana lôn pulang. Coba meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang. Nyoe lam tauhid itamong kaji diri. Watée trok bak keulhée ilmu tasawuf, nyoe disinoe mak meutuwah bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, disinoe bangkét rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe nyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa babah. Ijieb i laôt saboh timang ibi péng 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue Teungku i laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan hai item, bak Nabi na rasul hana dusta, bak manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak éleumé tasawuf, nyoe disinoe Teungku meutuwah bangkét rasa. Óh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung, lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Aceh ureuëng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka trok bak tasawuf ka bangkét rasa, isinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn caci droeneuh, meucaci lôn. Lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe meunyoe ka trok keunoe ilmu jih, óh ban geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Ka cocok hana lé munafék. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong benci satu sama laén, teupatéh iduek atra nyan. Nyan keuh jeuet keuseulamatan mi lôn peugah bak droeneuh. Baik tapuasa, baik taibadat nyang laén, nyoe mi meutuwah jaga lidah bék dusta, até bék brok, peubeureuséh até. Nyoe buleuen suci Ramadhan leubeh gét geutanyoe pakon kurangi berbicara pada yang tidak baik. Maka zikir jih dalam harian na zikir, mambeu tapeubuet mi. Nyang peurtama, meunyoe uroe Jumat zikir jih 1000 goe, "Ya Allah." Nyang keudua, uroe Sabtu zikir jih 1000 goe, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Uroe Minggu zikir jih 1000 goe, "Ya Hayyum ya Qayyum." Bila uroe Senin zikir jih 1000 goe, "La haula wa la quwata illa billah." Uroe Selasa 1000 goe seulaweuet. Uroe Rabu 1000 goe istighfar. Uroe Hamis 1000 goe tasbih, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim." Nyoe peuseulamat lidah setiap hari, supaya watée tamaté singoh, hana teuntée maté singoh atau lusa. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, kiban cara tapeuhadab deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuh jeuet bulan suci Ramadhan nyoe, buleuen peunoh maghfirah, buleuen taubat keupada Allah. Taubat keupada Allah bék lé meugisa, bék watée lheueh puasa gisa lom. Sabai jih, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Sabab manoe mi lôn peugah kan, desya geutanyoe leupah rayeuk. Tapi meunyoe tatobat ngon Allah, bila Allah geuteurimong saboh detik jeuet. Cerita, saboh cerita jameun Rasulullah, sidroe aneuk muda ijak kueh kuburan, icok kafan ipeubloe. Keureuja tiep malam jikeureuja nyan. Bak saboh malam, meurumpok aneuk dara umu maté umu 16 thon. Poh 4 seupôt maté. Ijih malam ikueh kuburan. Ban itarek kafan teulanjang aneuk muda, putéh meupeulépet lagak sineuk. Langsong timbul gairah jih keu manyét nyan. Ibeudôh langsong disetubuh manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba ngon jih, "Trok até kah nyoe dum lôn kaluwa bak Allah ka ipeusuci, lôn hadab Nyang Mahasuci, ka peujunub lom lé kah lôn, beutôi-beutôi kah manusia biadab." Teukeujot aneuk muda nyoe mi han teumeung pakai pakaian, teulanjang bulat, kapak kapik keudeh rumoh Rasulullah lé. Trok keudeh neutamong dalam hai jeuet, meurumpok ngon Abu Bakar. Neupeutamong lôn bak Rasulullah lôn taubat. Bak palang mon Rasulullah geupeugah na basahan, di pingang basahan nyan. Jih hana pakaian. Trok keunan itanyong bak geutanyoe lé Abu Bakar, peue desya kah? Rayeuk that Rasulullah. Soe rayeuk bumoe ngon langét. Soe rayeuk that Abu Bakar. Soe rayeuk bumoe langét. Rayeuk desya lôn. Soe rayeuk ngon arah kursi. Rayeuk desya lôn, hai Abu Bakar. Cok iba u dalam, geuba u dalam. Trok dalam geutanyong lé Nabi. Peue desya keu rayeuk that jih ka peugah. Ipeugah teuh hai jeuet peugah, peugah ju hana peue. Soe rayeuk ngon bumoe ngon langét, rayeuk desya lôn. Soe rayeuk ngon sifat rahmat, soe rayeuk ngon arah kursi, rayeuk desya lôn Rasulullah. Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Tuhan. Nyan na lôn tu'oh Rasulullah. Peue desya kah? Ipeugah teuh, ipeurkosa manyét. Teubiet keu Nabi, "Ukhruj, teubiet, teubiet." Hana geuteurimong. Ibeudôh jiplueng u luwa, "Ya Allah, ho lôn jak lom Tuhan lôn, seudangkan bak Rasulullah han geupeutobat lôn." Meukhom-khom muka bak tanoh, teungadah u ateueh imeulakée bak Allah, "Bék neubi maté lôn, ya Allah, sigohlom neuteurimong taubat." Geukabul doa jih, peurintah malaikat Jibril jak bak Muhammad, "Muhammad, peutobat aneuk muda bunoe amanah Allah, kon gata teurimong tobat, nyang teurimong Allah." Beudôh Nabi peurintah sahabat cok po seumanoe. Seumanoe junub kemudian tueng seumayang. Seumayang nyang pertama seumayang Maghrib. Ayat pertama geumé lé Rasulullah, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Watée hatta zurtumul maqabir, putôh jantong até, reubah u likot, meuninggal donya, dakhalal jannah. Nyoe mi lôn peusan bak droeneuh, gak usah keunoe bandum berdosa, tapi coba bertobat kepada Allah dengan taubat nasuha. Bulan suci Ramadan, bulan penuh dengan maghfirah, bulan penuh dengan rahmat, dan itqum minan nar. Yang pertama sekali, pelihara lidah, jangan dusta. Yang kedua, pelihara hati, bék brok. Sabab taseumayang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi hana salah. Tapi ngon soe tajamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan, meunyoe hana teungku imum, hana jamaah. Kiban teungku imum nyang na pahala 27? Nyang pertama, teungku imum nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet geuhnyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 óh taseumayang taseutôt geuhnyan, teungku imum nyan pakiban? Nyang pertama, peuet boh syarat nyang geupaké. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan bék na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyang keujeuet mi bandum keudeh keunoe até peulara. Buleuen puasa menjelang puasa, peue nyang tatagun jeuet tajok keu mak teubacut. Tradisi geutanyoe uroe nyoe watée ka basi tawoe bak tarawéh, peugah basa agam, "Ceueu kulak gét neuh mantong, ban tanggalan ka gluek, ka jok keuneuk jubée basi." Meunyoe neujok sigohlom buka puasa jok, ureueng inong beugét akai keu mak tuan keu yah tuan. Bék seuréng watée ibloe boh timon meusaboh tiga, lhée ga teupok tiga, ka beungéh. Meunyoe hana mak tuan, hana lahé jih, hana lakoe droeneuh. Nyan payah jaga bacut. Óh lheueh nyan lidah peulihara bulan puasa. Menjelang abéh puasa, uroe-uroe raya, nyoe ingat. Ka abéh pungo di ureueng Aceh lôn kalon ilôn. Ka peunoh jak bak kubu, mé bungong, nyang lagée nyan bungong. Suram, mé ka Jakarta bungong, Medan bungong. Tiep di Aceh pih ka na bungong inoe bak kubu. Keupeue bungong nyan? Filosofi bungong jih peue teuma? Cinta kasih sayang. Nyoe bék bungong tiep priek keunan, nyoe jak siram ié ateueh kubu. Keupeue ngat leupie? Pasoe seulang mantong peuduek kompresor nideh watée. Tika uroe, siteungoh jeuem ka peunoh ié lam kubu, ka jeuet nyan. Sabab nyan kubu nyan kon alam jih. Nyang kubu nyang geutanom geutanyoe kon hinan alam jih. Nyan kuburan, bék khét. Keunan geutanom, geusak keunan bék ihôi lé asée. Nyang alam kubu kon nyan. Kon nyan alam kubu. Bék salah. Nyang keujeuet geutanyoe mi geupike hinan alam kubu. Nyan kon, teuma kubu cit tajak bak kubu. Tajak bak kubu, insya Allah bikum lahiqun. Mudah-mudahan geutanyoe singoh akan taseutôt lambat dan cepat jih keunan cit talôb. Jadi ingat-ingat tajak keunan. Nyang masalah seubeuna jih geutanyoe di dalam nyan hana ureueng nyan. Di alam kubur, nyang geumaksud dalam alam barzakh kon di sinan. Nyang keujeuet geutanyoe pike nyang hayalan, nyang droe hana pike. Nyoe lawét nyoe ureueng gabuk keu kiamat teungku. Beureutoh Turki kiamat. Tsunami di Aceh nyoe tanda-tanda kiamat. Ka banjir siat ka meugerak-gerak nyoe tanda-tanda kiamat. Gadôh gaboh ka duek keu kiamat, gabuk keu kiamat ureueng teupeu. Keupeue tapike keu kiamat, seudangkan kiamat jiôh that mantong. Nyoe droe teumaté singoh peue uroe na tapike. Keu kiamat pike, nyoe singoh maté nyoe, peue uroe na tapike keudroe. Kiamat hana payah pike lé, memang jatah musti kiamat. Keucuali Megawati peugah nyan, oh, Megawati peugah kiamat hana. Óh lheueh nyan syeuruga tan, nuraka hana. Ijih nan ituléh Hajah Megawati. Nyan hajah nyan kon haji, nyan saban lagée sabon cap sampan, kon jalo ipeugah keu sabon nyan. Cap mantong cap jalo. Ilong jih hana agama, yakin lom jih keujawen agama jih, awak seumah bak gaya. Bék salah. Ih, ka hana, geutanyoe wajéb patéh kiamat. Wajéb iman lom geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gura na bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhuboh-huboh. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala bak watée nyan, langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wal suri, ihda asyrata dairatan, geujok peugét saboh surne siblah rot budaran, geujok bak malaikat. Kiamat teujadi. Meunyoe hana teujadi kiamat, hana geureuloh donya bak manusia lé Tuhan. Zahara fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Peureuloh laôt, peureuloh donya, buet jaroe manusia. Nyoe donya geureuloh. Maka teungoh tageureuloh donya mi, donya geugrader lé padum, nyang geugiléng, nyan tacok aneuk keulereng sineuk tatiek, prrr, tageudi. Dari mata ulo keu malam teubiet, nyan ban tari donya. Nyan teuka kiamat. Nyang keujeuet ureuëng geupeureuloh donya gunong, nyan gunong geulabang donya. Lam gunong geuboh batée, geuboh peundomen. Ibeudôh awak nyoe uroe nyoe, iakueh batée lam gunong. Maka iroh labang, cok batée bak u laôt, itu, bak binéh pasi ipeuduek. Teutrok tsunami bak ié. Meunyoe i laôt ka jeuet, teuma meunyoe itreun ié gunong, bukét punggong. Bak u laôt meunan. Ka nyoe ka payah kueh gunong, nyang keujeuet bék salah kiamat teujadi. Nyang peureulée lôn peugah baroeneuh, droe teumaté singoh nyoe pagi. Meunyoe hana beutôi ibadat, hana beutôi lidah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Hinan sumber, meunyoe ka lidah tapeulara, kon até kiban seulamat. Tahafai-hafai beudôh-beudôh jih hana peue-peue. Tapi ingat, ngon iman iseulamat, kon ngon hafalan. Pakon ngon kalimah nyan tamong syeuruga? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu, insyaallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul, kalimatu haqqin alayya, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, ya Allah. Wa alaiha namutu, ngon kalimah nyan lôn maté lôn, ya Allah. Wa biha nub'asu, ngon kalimah nyan neubangkét lôn, ya Allah. Meunyoe kon lidah neupeulihara ngon até, hana teumeung mi atra nyan. Nyang keujeuet óh neujak bak kubu bék bungong neuba. Bék ié neujak siram. Meudoa keu ureuëng chik hana meucé bak kubu icong u jeuet sira neuduek. Barangkapat neujak bak kubu hana leubeh nyan neujak peutoe droe lôn keu lôn lôb keunan sidroe teuk. Ngat teuingat teuk. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi meunyoe tajak bak kubu mi tabaca doa jeuet kon han jeuet, tapi kon tu nyang tujuan pokok jih neujak droeneuh akan woe keunan. Jadi meudoa hana meucéh sinan, dah di rumoh teuh jeuet, barangkapat jeuet. Doa nyang geuteurimong lé Allah nyang peurtama geutanyoe lidah teupeulihara. Lôn 74 thon ka umu. Ureuëng chik hana lé sapeue talé. Dan meunyoe maté lôn uroe bak Allah, lôn jeuet meusumpah di ateueh Quran 37, sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuk. Meunyoe maté aneuk lôn bila han geubi tanoh lé tuan hana pat tanoh payah gantung, na gasien kah? Hana nyoe, peurumoh lôn meuninggal di Samalanga, beuluasan kubu almarhumah, Allahummaghfirlah, Allahummaghfirlaha. Pernah ikheun saboh droe bak lôn, lôn peugah curhat droe lôn bacut bak droeneuh, ngon tu'oh kiban keuadaan. Watée Habibie mat nanggroe ureuëng nyang di Indonesia, yum udeueng wat luar biasa. Ilôn ikheun lé mak namiet lôn, tanyoe hana masa depan. Peue masa depan, hana keudée, hana neuheun, hana tanoh blang. Udeueng leupah mat, neuheun na, kon ata lôn, ata ayah jih na likot rumoh. Jadi lôn peugah lôn nyan kon masa depan. Masa depan jeuem poh 12 malam, poh 1 ateueh seumayang, tasbeh, tahajud kepada Allah, itu masa depan. Ma aneuk tanyoe pakiban nyan, aneuk tanyoe balong. Aneuk bék ka pike lé kah, Allah awai geumeuseupeuet ngon razakon barô ngon muhyin. Óh nyan meumiton, barô geupeumaté. Maka setiap meulata nyang di bumoe, rezeki geuatur beuna lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap nyang meulata di bumoe, rezeki geuatur lé Allah. Ka awai geuneuk rezeki, rezeki dua udeb. Bék ka pike lé kah urusan rezeki. Mana uteuen ituboh lam uteuen, imeuaneuk lam uteuen, ikeumarom lam uteuen, ceurapée lam uteuen, meuruwa lam uteuen, musang lam uteuen, lanak lam uteuen, uleue lam uteuen, rayeuk mana uteuen lam uteuen. Ikah lam geureupôh ka peulara, óh teungeut teuyacu lé musang, pat nyang ka carông that kah nyan pun. Jadi jih awai geucok pulang lé Tuhan, masa tsunami meuninggal. Suweuh até karena pakon hana lôn teumeung, hana bahagia meukeue udeb ngon lôn. Lôn hana pernah ngiler keu péng ni, karena Allah lôn peugah, ka 74 uroe. Nyang lôn ingat sabe bak Allah, ya Allah, watée saat tanyoe ureuëng peugah haba, al-kasura kalamuhu, le haba le sulet. Nyoe nyang lôn lakée bak Allah beugeupeuampon dosa. Saat maté hana teuntée. Meunyoe taingat keu maté nyoe lam kawan nyoe, na nyang maté lam minggu nyoe, peue teuma nyoe, ci peugah that. Peue na persiapan? Nyang keujeuet peugah sakét that maté, hana sakét maté. Sakét maté lam syariat, na hakikat hana. Syariat lagée nyan, tapi hakikat kon meunan. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat nyoe nyan ci peugah. Nyoe meuteumut. Oh, geutham aneuk bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh, nyoe nyan tujuan ci peugah. Nan thô, hana neupeu. Bék kaduek yue rian meurapu keuh. Bék tatik, bék ma teuh hana geutôk lé bacut jameun rok ka bang teupông pih ngon pakai. Bék deuh lu-lu pungong-pungong nyan di atas nyan tu. Bèk ka duek ateueh teumut, ateueh bantai meuteumut, bèk brok bantai. Kan nyan tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, syariat jih geutanyoe mi bekerja, hakikat jih tujuan beutatuho. Jadi nyoe keuh inoe sabe lôn peugah, nyang keujeuet geutanyoe deungon ilmu takeureuja ibadat. Mi lôn peugah bak droeneuh, lôn meulakèe bak Allah, watèe maté beuseulamat iman. Karena pakon? Laén mandum tidak ada guna sama sekali. Hana guna bandum atra nyan. Watèe tamaté, peue na tapeutuju, peue na tapuwoe. Nyang tapeujeuet ngon Allah peue atra. Nyang keujeuet lôn 74 thon ka umu, lôn hana ngileur lom ngon péng. Sampoe ngon uroe nyoe. Lôn jak lôn peugah haba geuundang lé ureueng, kon busong dada. Bèk salah, lôn tem jak kon masalah peue laén. Karena keumuliaan droeneuh ka geujok, keumuliaan lôn geujok bak droeneuh lé Allah. Meulai lôn teurimong. Bèk salah. Kon lôn keu bangga lôn peugah haba nyoe bak podium. Maka lôn harap syedara lôn meumandum, ureueng syik lôn nyang na sidroe dua, nyoe maté teukadang singoh lusa, peue peubeukalan. Nyang keujeuet ureueng syariat, sakét maté geupeugah. Hana sakét. Lagèe kaméng geupluek yoh udép, lagèe. Lagèe kaméng, lagèe kaméng. Bak soe sakét maté, bak ureueng syariat, ureueng cinta donya, kiban muphom, nyoe lôn jiikat lé ureueng agam. Nah, jaroe likot ikat. Inong lôn iéh jih. Inong lôn iéh jih lam kama, lam kama, kama rumoh lôn peugöt. Rumoh lôn peugöt, kama, kama lôn, teumpat éh lôn bloe, jiikat lôn meunoe jih, ka iéh dua, ilôn lôn eu ka peutaneuk inong lôn lé jih. Awak nyan lemari lôn bloe, isok bajèe lôn bloe, jih. Nyan taseupôt icok moto lôn bloe, ya meu'en-meu'en iba lôn, iduek likot. Ya pajoh rujak keudeh lé putéh, galak ilôn keu jih pajoh rujak. Hanya ijak imè inong lôn, imè lôn. Punya ipeulaku inong lôn, lôn kalon laju. Lôn kalon bak jih peulaku ilôn, lôn jeuet meunoe. Hai ya iba. Lôn neutanyong bak droeneuh, na sakét nyan? Sakét kan? Nyan keu nyan sakét. Tapi meunyoe inong lôn ka pungo 20 thon ék hana irah, ié tairah, ôk tai tugoe ka meugeureumbang meunan, icok lé aneuk muda gampông Tingkeum iba u Pantai Labu, ék na beungèh dalam nyan? Bèk meupanteng keu keubuya ka jok juan apu. Pakon hana sakét lé nyan? Hana lé cinta, kan? Jadi sakét maté karena cinta donya. Nyang sakét that maté, jadi jak meurantau. Dia ka meurantau, ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ladang meurantau. Tameurantau luwa nanggroe u Malaysia. 20 thon ka tajak meuleuweue cut hana meugantoe. Adak maté ma teupih hana tawoe, kon nyoe lé. Bèk tawoe-woe nyoe, kecuali ilét, ilét pih hana tawoe. Hana teupeu na. Tapi 3 buleuen tajak Malaysia, nam boh tabloe moto. Hana tajak tiket kapai tawoe gampông. Hebat that nak meurantau. Sép peubeukalan, maka cepat pulang kepada Allah. Tidak ada perbekalan, maka takut mati. Nyang keu nyang sakét. Sabai jih hana sakét, watèe tu keuneuk maté mi. Ureueng meuileumèe keuneuk maté, deuh geukalon bak bola mata geuhnyan jiteubiet lagèe beuntuk manusia, beuseurban putéh, warna putéh beubeuntuk manusia. Peue jiteubiet nyan? Nur Muhammad. Sabab nyan udép ngon nur. Muhammad nyoe bèk neupike lé droeneuh, lagèe droeneuh seumike nyan, Muhammad gasien, Muhammad kuto, hana kuto Nabi. Geutueng ya ék beukas santan wajéb tolan tapeucaya. Nan deungoe-deungoe nyan? Nan tanyong-tanyong bak ureueng peurunoe pakon teuma Nabi hana beukah geutueng ék. Nan tanyong? Hana cit. Nyang keuh inan bahaya that nyoe. Tanyong, "Lam yatallim qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'ats lam fi madad zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Nyan bandum ureueng jeuet di Aceh. Tanyoe, man nan tanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana cit. Lôn na lôn tanyong Nabi hana geumeulumpoe, hom ipeugah, hom. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe nyoe ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bak ilèe teungeut meuseumeungeup hana. Kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Nyoe bèk baca mantong hana meuho tujuan. Nyoe keuh nyang peureulèe peugah syariat tanpa hakikat. Ka hék ka patah igoe-igoe karena kiamat donya, hafai mantong Nabi hantom geumeulumpoe. Tateupeue hana, hana teungeut. Meuseumeungeup geutan, bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, uroe Minggu nyoe adroe ureueng buta teungoh panton, buet keudè teungeut-teungeut, nyang mupok gob. Geutok ék beukas santan wajéb tolan tapeucaya. Lôn pernah lôn tanyong bak ureuëng pakon Nabi geutôi hana beukah, ipiep lé tanoh geupeugah. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong geuh. Ipeugah that. Jadi bék baca-baca mantong, nyoe keuh nyang geumaksud syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan. Iya ijek lé gob singoh, maka ureuëng nyang ipeugah Soekarno ngon Nabi Muhammad, hayeue Soekarno, nyang peugah iya kreh Soekarno cit. Nyoe kan salah droe, tapeugah Nabi gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jéh, mulod Nabi rata meulasah, karab kiamat donya. Ureuëng lalée hayalan, Nabi hana taturi. Hana taeu Nabi bèk na taturi, nyan pungo lom. Lôn lahé bak ma lôn buta, ata neuculok capli laba, peue padahai capli tajaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta mak. Ata tamamah iteubiet sifeuet keueung, meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, peue takheun? Sira. Meunyoe meunan taturi Nabi, kana na sifeuet Nabi. Taturi Tuhan, kana na sifeuet Tuhan. Kon taeu nyan, rot sifeuet taturi. Pat iduek ata nyan? Dalam dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh, jeuet 41, bak Nabi peuet boh, wa asyhadu anna Rasulullah peuet boh sifeuet Rasul, peuet boh wajéb, peuet boh mustahil, harus saboh, jeuet 19. 19 bak Nabi, 41 bak Allah. Ôn tapeuseugét sama dengan 50. Nyang geumaksud deungon artikel 50, nyan keuh inan untuk mengenal Allah dan Rasul. Nyoe karab kiamat donya meu Nabi pih golom taturi. Nabi hana ék, kon ié ipiep lé tanoh, ék hana ié tan. Seulama udeb Nabi sigoe geujak lom WC, kon geutoh ék, geubeuet gaki wie, geutamong lam WC, peue geukheun, "Bismillah, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Contoh barang keu geutanyoe. Nyang keujeuet lam pi, bék tapeugah Nabi ni geublah dada, geublah murtad teuh. Jadi, Muhammad mi dan sekalian, sebagai syariat, dahir Muhammad memberikan syariat kepada untuk taikuti gobnyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan geutanyoe taibadat nyoe harus berdasarkan ilmu. Maka lôn tiba ilmu, ilmu, ilmu sabe-sabe. Mak dan sekalian, karena pakon lôn peugah meunan? Sebab nyoe kan, nyoe ka abéh acara, tabaca doa sagai beu treuk. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, nyoe buleuen Ramadhan nyoe. Haba lôn peugah nyoe neuingat lidah neupeulihara, iri dengki bék na. Buka puasa ngon ié leupie jeuet mak, nyang penting halal. Bék lé baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin neukheun ramé-ramé. Pajoh peue nyang galak aju. Inoe ureuëng Aceh gasien, meuting péng nyang gasien. Ureuëng kaya dua droe sagai. Nyang peurtama peujabat nyang kaya di Aceh, nyang keudua toke sabu-sabu. Nyan keuh ureuëng kaya di Aceh. Nyan sabu-sabu di Aceh nyan hana peue peugah nyoe keuh enteuk ipeureuloh moral. I Samalanga, I Samalanga, lam warong kupi wak péng sabu-sabu. Idrop lé polisi, polisi nyan jak drop sabu-sabu jih peureulée droe cit. Iji hana peue, idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, 'oh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyang kiban. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong peujeuet ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék, barô susah Cina. Uroe nyoe ureuëng meukat sabu-sabu rata sagoe, Samalanga walau lam warong kupi péng sabu-sabu. Buleuen puasa lagée nyoe lheueh taraweh. Ipeugah bak lôn, yum 2 M siteungoh sikilo. Peue barang meuhai that ka meukat lôn peugah. Meumeuh hana meuhai. Isuk lam kantong bajée peuleumah balong. Oh, ha, nyoe barang nyoe 2 M siteungoh sikilo. Mang geupeugah lé ureuëng Samalanga geutaraya pesantren, na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab cit lahé keu ilong sa. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyan ureuëng kaya di Aceh inoe. Sikilo saboh miliar yum, bah kaya. Terus pejabat. Pejabat tak kerja, pejabat ka kaya 80% pejabat ceumeucue ureuëng nyoe. Hana malée lé awaknyan hana peue hireuen tapeugah. Inoe musala ba picok limo ganjeue. Bék asai na jabatan rata korupsi. Quran icue, pajak icue. Luar biasa di Indonesia nyoe. Ureuëng hana masalah lé ureuëng nyoe. Nyang kawan nyan nyang kaya. Nyoe meunyoe salah keuchik-keuchik nyang kaya, kaya keuchik gampông lôn. Nyoe bék beungéh lôn peugah nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik kaya, hai saboh M sithon péng. Saboh M sithon. Keuchik gampông lôn keu nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe sekretaris, geupiléh rumoh ngai lam gampông tuha keutuha peuet. Ka abéh péng nyan. Nyoe, ideh inoe ho mandum, lé meugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin, geuramé-ramé. Oh, ban ka kaya ka trok Abu rumoh, nyang ka kaya ka geujak Abu, nyoe jak warat gata. Bèk desya ngon Allah harta ka le. Meunyoe le péng di Abu bèk warat, jak geujak nyang barokah meuseulok Jepang gata. Nyoe kana toko, kana sawét, kana rumoh, kana galon, teupo takue ka ringgit that hen. Nyang gata bèk jak warat, boh peubuet Arab ya unta teumeuteuk keudeh ngon péng gob. Dipeugah that. Nyan keuh jeuet mi haji sinoe sah, ibadat sinoe sah kan uroe akhirat, meunyoe hinoe ka sah, ideh ka sah. Meunyoe siratal mustaqim, meunyoe cikok hinoe ilôn sah, han teupat uroe akhirat. Jaga sinoe ilèe. Pelihara biar miskin hidup tidak ada masalah. Lôn hana sampurna mi. Lôn peugah baroe 74 thon ka umu. Hana sakét jadi ureueng neukul, hana sakét-sakét, sakét nyan na. Demam-demam biasa, han sakét nyoe gasien peue sabab manok neukalon meugeureupoh maté, na pernah sakét? Manok meugeureupoh maté hana pernah sakét. Nyang maté-maté sakét tho ureueng kaya, maté siblah badan. Nyan maté ata teungoh saboh treuk, nyan maté siblah treuk. Saboh tuboh lhèe goe maté nyan, barô beutôi-beutôi maté. Nyan ureueng kaya, ureueng gasien hana sakét bèk salah. Geutanyoe maha adé Allah Taala. Leumo peuet boh aki. Rahim mai ubé ôk, bidan hana sapeue tan. Na tom deungoe leumo operasi rumoh sakét wak melahirkan. Hana, di droe bidan na, dumpeue na, tapi bah rumoh sakét. Mampai nyang keucil kalon. Itulah keadilan Allah Taala, sifat adil Allah. Bèk hana teupat. Keadilan Tuhan hinan iduek. Maté hana teupat timang ladôm. Bèk salah. Nyang keujeuet bandum Allah beri itu hikmah yang terbaik bagi Allah. Geubri keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, karena teuh udeb dua uroe teuk nyoe kadang singoh kadalusa. Jadi, geutanyoe tajak bak kubu buleuen uroe raya, tajak saweue ureueng syik teuh beurangkapat jeuet, hana meucé keudeh teuma tajak keunan, keumbali lôn peugah bunoe teuh phon akan tawoe keunan. Teuma trok keunan bèk teuarah muka, bèk teuaplai ié lam kubu, bèk teuasipreuk bungong. Taba Yasin, taba Yasin lagèe trok. Nyan Yasin nyan kan ipeugah, bid'ah baca Yasin buleuen puasa, malam Jumat. Malam Jumat tabeuet. Bèk tapeuupah bak gob. Karena pakon? Malam Jumat Saidil Ayam. Óh lheueh nyan Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyan na bak Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nabi laén hana Muhammad, hana sallallahu alaihi wasallam alaihi salam. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureueng nyan ka Yasin Muhammad, teungku Yasin dah siang, Yasin meukan keu Yasin Muhammad. Jadi tabeuet malam Jumat surat Yasin tabaca aula fa aula laka. Saidil ayam malam jih, saidil manusia. Malam jih nyang tabaca Muhammad gèt. Nyan geuyue beutabi peugah lé keudeh bid'ah. Jadi tabeuet keudroe teuh, tajak bak kubu tabaca doa, tabaca Yasin, jroh mi. Beutabi peugah inoe bid'ah, kiban peugah bid'ah lé gob. Itayoe bid'ah, itayoe hana beutôi gob, gob hana beutôi tanyoe. Nyoe tahuköm na meusaboh kawan dan beutôi. Jadi ureueng han beutôi pakon teungku, ipeugah han jeuet seutôt ulama, keumat bak Quran ngon hadis. Meunyoe bak Quran tamumat boh maté ma tahan trok bak ileumèe. Pakon lôn peugah meunan, Iqra baca, baca bak Quran. Iqra baca, baca bak Quran, beuet kon bak Quran, beuet bak alam. Iqra baca, beuet bak alam kon bak Quran. Baca bak Quran. Pakon beuet bak alam? Syahru Ramadanal ladzi unzila fihil Quran hudal linnas. Quran hudal linnas, petunjuk. Quran petunjuk untuk manusia. Beudôh droe nyoe jak keudeh bak jalan itam. Trok keudeh kan kalon petunjuk u Medan. U Banda Aceh. Petunjuk u Medan. Droeneuh dong aju inan tatah bajèe ka 2 minggu meurumpok ngon lôn. Hon jak, ya, Wak. Peununjuk jak u Medan, dah pujan naik motor mah. Udang bak petunjuk, udang jam 20 thon trok inan. Hai petunjuk u Medan, dong aju inan meunyoe trok. Trok na dong bak petunjuk nyan. Meunyoe meunan kiban ék moto nyang seutôt petunjuk, bak jak wék luang nyan trok keudeh. Jadi, mita ulama yang tahu dengan Quran, na trok ileumèe. Nyan peugah na pakai ulama, pakai Quran mantong, pasal trok bak ileumèe. Nyan keuh jeuet mi jipasut, difitnah bermacam-macam, nyoe menghancurkan Islam supaya droe bèk bersatu. Peugöt kesatuan Islam lam gampông, saboh gampông ilèe. Ngat jeuet ureueng laén teungoh bersaudara meumandum. Kureueng leubeh bèk that tapike, aneuk muda saban. Uroe jih neukalon watèe na Brimob trok u Aceh ngon teuntra. Leupah seunang that ureueng Aceh. Teuh meurumpok sabe-sabe Aceh lagèe sidom ateueh beudeueng saling hormat. Jinoe Brimob hana lé teutra ka u gampông. Di Aceh rata simpang ka lahé PS lom. Peue tra PS Teungku, preman setempat. Barokan hana lé dan di Aceh. Keunan teuntara ngon Brimob, su Honda meumeuketek that. Trong-trong ka ukeue idong. Inoe Brimob hana lé teuntara ka u gampông. Mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Wah, bu, bu, bu. Ureueng karab maté lam meuseujid lhèe droe. Nyang barokan sipatu-sipatu meulaboh ngon leuhab jak dong seumayang keunan. Nyang jinoe teuka keamanan droe ka geulet leumo tandeueng saboh lé. Man kan cukôp gura teuh, nyang keujeuet gèt lom geubi trok awaknyan deungon gèt. Watèe na Brimob gèt that ureueng. Nyang gampông lôn neupatéh Samalanga, peunoh Honda ateueh jalan watèe keunong gempa Pidie Jaya. Keuneuk teupèh Honda ngon moto. Ipicok moto, Honda oleh Honda, bak takue bajèe man. Amé moto ulok-ulok hana keuturi kamoe awak kah. Bah moto awak Aceh, bah Honda awak Aceh. Kamé moto ulok-ulok hana keuturi kamoe awak kah. Peue basa ipakèk? Meunyoe lahé bak ma aja agam, ngon awaknyan bak kah meulhö barokon keupeue iplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa hana leubeh kureueng pakon? Nyoe keuh sifeuet ureueng lôn, syedara lôn, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumoe lé Brimob teulheueh igoe, woe gampông ikli. Lé ipoh lapah soe poh sipeugah, lôn adoe yah pih apoh ni yatim soe poh sipeugah. Ilôn ipoh lapah ka sipeugah soe poh. Ilôn ipoh lah, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh sipeugah keu na jieb darah bak apoh aneuk mé, soe poh sipeugah. Ilôn tampak lé Brimob apa, oh nyan salah droe keuh. Su-su lagèe bèh ula halôh meudeh teungku. Nyan bansa teuh, nyang keujeuet lagèe nyoe tarasa. Nyang keujeuet mi lôn peugah cuba peugöt keusatuan Islam ilèe di lam gampông nyoe. Sabe syedara beusaléng mumat jaroe, beusaléng seunyum mi. Bèk tameubrok-brok walau dia kaya atau kita miskin. Setidak-tidak dia hai tabantu, bèk tapeugöt peutamah brok. Hai meunyoe göt sitabantu syedara. Bak inoe meunoe watèe peureulèe peugah meudeh lagèe ureueng nyan geupeugah. Ureueng nyan mangat até tadeungoe. Ureueng awak, ureueng gasien ngon awak, ureueng kaya ngon ureueng gasien, awai ureueng gasien tamong syeuruga. Ureueng kaya ngon ureueng gasien geupeugah awai ureueng gasien tamong syeuruga 500 thôn. Seunang droe tadeungoe. Jinoe peue jih hana ureueng peugah lé. Jinoe peugah, pakon hana peugah lé. Ureueng peugah nyan ka abéh kaya dum, pane geupeugah lom. Ngon bèk tamong ngon nyan. Nyang keujeuet maka uroe nyoe mi dan sekalian, bèk 'oh mangat le leuet, bèk 'oh göt le hawa. Peustabil mantong leubeh göt. Nyang keujeuet meudoa mi beurangkapat geuteurimong, tabaca doa biôk, ad-du'au silahul mukmin, doa seunjata ureueng mukmin. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kon nyoe hikmah buleuen puasa jih. Buleuen puasa besar sekali hikmah jih. Geutanyoe tingkatkan amal, taraweh, taraweh hana wajéb, tapi wajéb jak buleuen puasa, bèk neujak buleuen Syawal, hana taraweh lé Syawal. Jadi buleuen puasa wajéb, puasa wajéb dan puasa sunat keureuja. Nyang bèk salah. Sabab meunyoe na wajéb hana sunat, na sunat hana wajéb, nyan hana makna bak Allah Taala. Jadi nyoe nyang penting. Nyan puasa tingkatkan amalan, zikir meunyoe peue nyang jeuet neubaca Quran, peuubeuet volume untuk peugah keu gob, pajoh makanan peue nyang na, bèk peue nyang meuteumong neubloe neupuwoe, leubeh bak ulèe meu'uet pih geutanyoe watèe lheueh buka puasa, hai taraweh hai tajak nyoe kon makna sama sekali. Nyang keujeuet mi lam Islam, berhenti makan sebelum kenyang. Geupeugah lé Nabi, berhenti makan sebelum kenyang. Neukalon ureueng teuga that keu seumajoh ka keunong DM. Watèe ka DM barô peucaya bèk-bèk keupeue lam ka keunong. Watèe nyan meunyoe taikot Nabi peugah si hana peunyakét, berhenti makan sebelum kenyang. Nyoe ka meunan taun punya meuteumong ju. Bak ka keunong peunyakét DM barô bèk pajé boh gantang. Watèe ka na nyang keujeuet mi lôn peugah agama Islam mandum beutôi. Sempurna Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Malam baroe lôn peugah haba meulaboh. Masalah sunat, sunat Rasul. Aneuk geupeusunat Rasul geupeugah haba bak lôn. Lôn peugah keujadian thôn 82, lôn buka masalah khatan Nabi pat di Kuala Simpang, peresmian pajak pagi Kuala Simpang. Beungoh-beungoh, itanyong lé awaknyan bak lôn bak keudè kupi. Teungku beuklam na neupeugah droeneuh sunnah Rasul, kiban meusu sunnah? Sunat, sunnah lôn peugah kon sunat. Sunat tapeubuet geubri pahala, hana takoh tapeureuh-reuh hana desya, nyan sunat kheun. Nyan sunnah, sunnah Rasul. Peue tra sunnah, hana iteu'oh si sunnah lôn peugah nyoe, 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 nyoe meu'ah lôn peugah mi. Na pisang inan dua boh. Beungoh bak keudè kupi, lôn cok pisang saboh, pisang ayam. Meukulét saboh, hana kulét saboh. Lôn tanyong bak kah, nyoe pisang dua boh. Meunyoe tapajoh nyang meukulét, hana kulét, soe mangat lôn tanyong. Oh, mangat hana meukulét, hana ueh, peue cit ka tanyong droe tuna-tuna, ka jak uroe keudeh lôn peugah. Meunyoe meunan atra nyoe, maka uroe nyoe ka jiikuti lé ureueng laén. Nyang kon Islam nyoe ka jipeusunat droe. Nyoe menunjukkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama ini tinggi dan sempurna. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet geutanyoe mi suri tuladan contoh yang baik pada Islam. Nyang bèk salah. Geutanyoe ureueng Islam brok akai, gak watèe tamong hai jeuet. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, jinoe na awak kafé-kafé le ka itamong Islam. Awaknyan itamong Islam kon teupeungaroh ngon peue laén. deungon keunyataan Al-Qur'an, keubeunaran Al-Qur'an itamong Islam. Nyang keujeuet geutanyoe bék tinggai mi tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, peugét keurusuhan gampông ilée saboh gampông, beuna muslim beumeuri Islam. Nyoe meunan dayah nyoe bék sampai maté. Bék sampai maté dayah mi kiban cara. Sabab nyoe peureulée that dayah ukeue. Meunyoe ipeugah lé gob, ubé ipeugah boh peubuet aju. Meunyoe keusulet hana meucéh ureuëng tadi, pat nyang iduek keudroe sulet, meunyoe ureuëng sulet. Gélong meukat ubat. Jak komentar lé ureuëng ku kasé meukat ubat. Peue teuma hina meukat ubat lom peugah. Dokto ka ubat si meukat. Toko ubat padang labu bibiré ka ubat si meukat. Peue nyang hina teuma? Hina kareuna péng hana, meunyoe buet pane hina nyan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Geupeulahé tanyoe geubri buet lé Allah, buet Allah bri pane hina. Hina awak hana sen sagai. Geuboh nan lé ma ta Abdullah. Oh, hana péng riak u keudè, hei lé ureuëng idola, hana tuha, teunek lah. Geuboh nan lé ma ta Ismail. Tajak u keudè meuhana péng, hei lé ureuëng Ismail, teuh tuha nek wéh na. Tabeudôh tangeh hanjeuet jagoe, teupo rangkeum ipeudong meutajah hanjeuet, jaweueb ureuëng, tai maén lé mau. Pi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meulasah, tai meugrek teupo moto lagak tan, tom daeu nyang geutak lagak, hantom takalon. 3,3 M saboh teupo moto nyan. Geujaweueb ureuëng seumayang atas nyan Ismail Mauni. Tatajwid roh ma makhraj leungkap nyan wab na péng. Nyang keunyan tagai hina ilôn hana péng. Bék salah, laén hana hina. Ureuëng meukat ubat sulet, meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat. Meu'ah teungku, imum syik meuseujid dum sulet jinoe, meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid sulet, meunyoe nyang sulet. Peue takira ureuëng teubiet gampông pahala jih sulet. Aneuk miet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itreun bupati u lapangan aneuk miet jak peudong keunan nyan hana sulet jipeugah. Sulet. Oh, nyan hana peue ngon ibi péng, hanjeuet meusulet, han ibi 17 goe keudeh. Keupeue meusulet? Nyan meusulet hanjeuet. Nyang keujeuet meunyoe meusulet, pat nyan iduek sulet. Bék salah, nyan tsunami Aceh baroesa. Kiban dum jai ureuëng sulet. Pinah manyét ureuëng Aceh, kafé, bi bu ureuëng Aceh, kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh, kafé. Hana rhoh awak tanyoe. Awak tanyoe jikot atra nyan na lom. Meuhana kafé baroesa, maté ureuëng lom di Aceh sijuta teuk lé tsunami. Hana peue pajoh. Hana ibi lé ureuëng Aceh. Man bi bu kafé Aceh, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Bi bu ureuëng Aceh kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyét ureuëng Aceh pi kafé, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafé ngon bu nyoe. 10 goe buet kafé, gét buet kafé. Nyang hanjeuet peugah gét kafé ngon Islam, nyan murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon bu nyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui teungku mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kan hai ék teupeue peue asèe. Asèe kiamat donya mi hai pajoh babi, kan hai ék teupeue peue bui nyan di awak nyan. Ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh ék teupeue peue asèe, di asèe hai pajoh babi teupeue peue bui. Kalon bansa tinoe. Haba insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra aneuk yatim, dara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, jipeugah that. Inoe meucarông-carông bui ngon geutanyoe mi, 9 boh aneuk tanyoe man 9 boh jeuet keu bui. Tanyoe lhèe boh aneuk ram saboh jeuet keu ureueng, man ka urusan tanyoe urusan gob. Bah meunan keudeh. Nyan keujeuet maté geutanyoe tinggai aneuk nyang dapat memberikan doa kepada geutanyoe. Meunyoe seumayang droeneuh tinggai bak aneuk yue kada, bèk bi breueh, hana peureulèe. Yue kada bak aneuk mantong leubeh sah. Doa ngon aneuk hana hijab, nyang laén bandum teuhijab. Maka nyoe peureulèe pendidikan agama bantu nyoe, bèk lagèe panyöt kureueng minyeuk. Nyang tuna ureueng kaya meu-WC ié tan, kiban cara nyoe? Hana sayang, eh? Habéh péng teuka that 10 juta nyan péng habéh tapeugöt. Seulama meungalir ureueng geutong ié keunan geujak seumayang, seumayang nyan droeneuh meungalir pahala kepada Allah Taala. Itulah seudeukah jariah. Nyan kalon igob lagak-lagak dipeugah Kristen nyoe cukôp hayeue-hayeue ka ipeugah bangunan teumpat beuribadat. Keubah peugöt mi seumayang mampu. Ijih na gampông seudeukah keudroe, tanyoe inoe ibeudôh gob nyang mita seudeukah bak tanyoe. Tapi peugah seudeukah-seudeukah pih hayeue that. 2000 péng meurumpok syeuruga. Geupike syeuruga keu peuleueh peumeuria meudeh di ureueng. Hai 2000 jeuet tamong syeuruga. Nyoe jinoe ureueng mita seudeukah, ya subhanallah, neukalon keudroe macam-macam cara. Neuék moto teugang ngon lomba deungon dupat. Ibana Aceh jiéh awak mita seudeukah di Kedah, 30.000 seumalam kama. Ureueng kan digoheng. Nyan macam tipe inan. Watèe itreun ia mita seudeukah, trok bak lampu mirah lagèe manusia tanpa dosa. Ngon bajèe koko, ngon ija krong, ngon kupiah putéh. Iwa beudeumi Allah lom jipiep sabu-sabu. Teungoh malam hana teungeut, tanyong Teungku Bani ipat, ngon ngalong rab karu. Keubeutulan kamoe hana kama malam nyan. Nyoe kon tapeugah bandum, tapi le manfaat nyang lagèe nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyan di Sungai Raya, nyan ka jeuet supir droe barokon ya, amé ureueng laén. Nyoe ka jeuet keu nyang keu supir, ka até beungoh jak keudeh. Kana sen, Honda kana, dumpeue kana, ateueh nama meuseujid, ateueh nama nyoe, nama jih keudroe. Memang diperjualbelikan agama uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe mita kaya ngon agama, mita pangkat ngon agama, mita keududukan ngon agama, peulheueh ureuëng ngon agama, peugah, peupake ureuëng, fitnah ureuëng ngon agama cit. Agama mangat ho teumé barang kaho keudroe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe pat na bangunan. Daripada tajok ho laén, keunoe jok walau 2000, walau 1000. Ka leubeh gét na bak droe, meuseujid droe teuh na, setiap saat membentukan kepada masjid. Tajak bak Jumat siminggu sigoe, tatiek péng 2000 lam celeng, peue salah? Kan makna hanjeuet tabi kur laén, tapi hana tatuoh manfaat itu siapa. Hôi manfaat péng nyan. Ka pasti teupeu, ho. Na nyang kiban ipeusewa. Jih mita péng keu meuseujid, moto-moto jih ikoh sewa 300 siuroe, supir jih 100 jeuet 400, makan 100 jeuet 500. Sigoe minggu ijak na péng jih 500 siuroe, na péng jih sigoe minggu 3,5 juta. Keu meuseujid gohlom teuh na 600. Oh, tapeugah, ha, bak ureuëng hanjeuet buka aéb gob kiban kai. Nyang hanjeuet buka aéb lam Islam mi, droeneuh berbuat salah sigoe. Kan berkekalan, tôb bék peugah. Sigoe. Neusengaja atau dak sengaja sigoe, tôb. Tapi meunyoe ka berkekalan kesalahan, hana geuyue tôb lé geuyue peugah. Nyoe tapeugah hanjeuet buka aéb gob. Ibeudôh ureuëng ék teuh mak teuboh, dan tak aju, keu hanjeuet buka aéb kau pajoh ju. Meunan bahasa jih. Nyan keujeuet mi bék dipeubangai ureuëng Islam. Mudah mantong. Ureuëng nyang ka ipeugah hanjeuet meupolitik ureuëng Islam. Ipatôh ié lam punggong lé awak kan lé awak laén jeuet. Politik hanjeuet nyoe. Nyoe keumi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet keumbali keupada ceurita bunoe lôn peugah, ureuëng Aceh peusaboh droe, saboh gampông beujroh ilée, peuleumah suri teuladan pada orang laén. Meunyoe na keusalahan barokon nyang hana neupeugah haba, meunyoe hana meuoh uroe nyoe, neupreh uroe raya. Nyan uroe agam teuh meungasah uroe raya, pih nyan payah peusudi ladôm, keunapa? Meungasah lôn lahé batén donya akhirat. Nyan meunyoe hana meukri ureuëng payah tadeungoe si nyang lahé peue nyang batén peue. Nyoe lahé na kacok udeueng, nyang batén na roh meurat ateueh ma namiet, nyan pih hanjeuet tapeumah barang keuhôi lé nyan. Sabab lahé batén, hana ipeugah nyang batén. Nyoe tapeuteubiet inong hana peue nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, jadi saling bermaafan ni. Nyan mudah-mudahan jroh, bék that neupike keu udeb nyoe. Rumoh raya neupeugah keu rumoh teuh, até maté hana geutamong rumoh nyan u dalam jih. Nyang sijingkai, kawanan tanoh kepada nyang ingat. Nyang keujeuet maka lôn peugah, kon hanjeuet peugah rumoh rayeuk, ingat jeuet hana masalah. Tapi kembali lôn peugah, bunoe bék lupa kepada Allah. Besar peurumah tidak masalah, banyak peurumah tidak apa-apa, tapi diperbudakkan oleh harta. Sabab maté mi, laén hana teupeugah laén. Nyang keujeuet watée ka maté geutanyoe meunyoe na aneuk lam donya nyang na ilmu agama. Ayah dan bunda serta gurée ureuëng nyan ban lhée geupeumulia. Meunyoe na salah meuáh talakée, akhirat teuntée asoe neuraka. Jadi meunyoe hana talakée meuáh meunan lagée nyan. Óh nyan Allah geupeugah rasul, Allah, rasul dan ureuëng syik teuh. Lé mengabdi kepada Allah dan Rasul kepada orang tua, kan kepada orang lain. Nyan peureulée tajaga mi. Sabab meunyoe hana ureuëng syik teuh hana udeb tanyoe, hana ayah, hana soe ibu tanyoe, hana gurée, hana suruh jalan tanyoe. Kan saban mandum nyan? Jadi perlu sama sekali harus tatakdim keu gurée neubi ijazah, takdim keu nang mah pusaka kaya. Bék tafitnah seorang guru. Nyan bék salah. Bandum tabahu-membahu jaga menjaga. Mudah-mudahan teuh seulamat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi sabab inoe fitnah teuga that itamong. Al fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Jadi tabaca doa, baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim."